Bekkunore otaliye siddigol umum Changma baledi hospana parjar goranar loge ecche badi gurinei guri ikko aro Buddho dhormo video loi elung song somajje lok. Ami puroni bohut bojor ago hoda. Ei Changma Buddhist-uno idu ekkan niyom elode, homedi borgi nolen hadi, milegunor hadi bijei don, jen pai program ole ai. Ejo song poribessan hoyekkani adamot age, hoyekkani adamot nei. Hintu ikkunu hittey siyen huttun utpotti oye, huttun oye, sini olode hoito eruk jugor poji sigune do hono Bangla no janon, Bangla janile jatok pori pare, sini ole jatogotte paide. Jatogor golpo je pocchon age, sei jatogor sini olode Ingrejidi oleyo bej lega lage. Ei bej lega sotteyo homedi college, university jabore Ingrejidi bujibette ole, te Bangladi ole baj sikke paj golle buji pare. Te eruk jugot olode especially Indiar moddhe olode Changmagune ikkunu homedi 70 to 80% olakke eruk jugor pojigune Bangla lega no janon, senotte siguno uddeccho gurinei guri ta bujei dibette hoito bekkune hobor no pebak. Changma Buddhist-une hittey kothin sibor dan ole bej guri, aro je hono bor bor dhormiyo onusthan ole bhantegunore hittey ei jen pai borgi bijei don aro hinang hoide hadi bijei don. Ei culture-an huttun ecche? Ei culture-an ebatte ole ekkan iyot pocchon hoboribo. Pocchonan olode The Story of Sumedha and Buddha Dipankara. Sumedha aro Dipankar Buddho amolor hoda iyen. Baluk bojor agor hoda, sokke Buddho utpotti noi, Buddho jonomo noi, Siddhartho gurinei guri jonom noi. Te ami sunnei otoso boiyot sunnei bhante dayo hoi don, te baluk jonom te loye, se baluk jonomor moddhe ek jonomot te hi oye, te Sumet gurinei guri te jonom oye. Sumet gurinei guri te jonom oye. Sumedo elode ole ekko sangadik dhoni manjor puo elo ba dhoni manuj elo. Hintu tar dhon sompot ghor diyor te bekkani dan gurinei guri tar simple jinghani, simple jinghani hadebatte te hudu lammede, ascetic hoi senore, ascetic mane pobitro manuj, pobitro manuj. Sokke amolot do ei Buddho dhormo jatte guri utpotti noi. Ei mane muni rishi dokke ai, jarot te lammi, jarot lamine lami. Te tar suloni te sodok bojor song sidu roye te jaro bidire gyan pebatte. Suloni lamba oye tar no habe. Karon ascetic life, ascetic life, ascetic life judi ole sul no habon. Jara nahi sanye muni rishi one oi, jara bidire thannoi tara sul no habon. Lamba oye. Ekdine hi oye, egem biccheji bap-bei loge ma-bon loge ekdine hi oye, sei Sumet Tapos hon Bangaladi tare, Sumet Tapos. Sumet Tapose sunnede ei Bhogoban Buddho ba hinade Dipankar Buddho ai, jatte iye Bhogoban Buddho noi, Dipankar Buddho mane town-ot ejer. Te manuchchune sero palani potghat hajadon, jehetu Dipankar Buddho ejer, senotte hajadon. Bekkunor dappe Dipankar Buddho jon ejer, tare ekka dole welcome guribong, tare ekka man sorman dibong, anjori ai. Hintu sot ekkan mane problem elo. Se pottanor moddhe ekkan mane phul bije madi elo. Te somoy ekkan jagat bije madi elo. Ham guriye une siyen purei no paron, karon somoye no huloi. Jokke nahi te Sumet Tapose siyen dekke, te babette, mui do Dipankar Buddhore anye bije madi di adi adi jade ei sei thei no parongor, aro jebatteyo mor mone no hor. Mui iye gurim, mor nijor hiyegan, mor nijor hiyegan se jon nahi jei no pare. Ekkena sora dok dok ba ekka hi nang hoide bije madi siyot mo hiyan padi dim oide. Ekkan mane rega dokke gurinei guri. Te sokke do ekka ole mane poriskar obo. Te hi gocche aro se para mane tar lamba sulun sedok bojor song sul no habe do. Sen goda mane pottano sero palla jot jot nahi ei bije madi elo, tar se sulun nigilei sulun sot iya thoi degoi ba hadi degoi. Te aro sot te ekkore puro buk parinei pocche. Te tar mane siboran, ei tar mane sulun goda milinei mili ekkore puro mane Dibongkor Buddho sottun iya ekkayo madi no patto, anye guri te thoi degoi rega dokke gurinei guri. Hintu te jokke siyen gorer, emon joy hoide tare, ekkore ontorot mane hono ekkan seya jai hissu mon no lage, puro thiyek, puro thiyek gurinei guri ekkore hi nang hoide anye mono hujiye santiye siyen te gocche. Karon te satte Dibongkor Buddhore te mane sanye ekkan sorman dido, aro te sanye ekkan punyo hamedo. Jokke Dibongkor Buddho sot lungegoi se jaganot, sot thameye. Te Sumet Tapojore te dekki, denedi acche, te te holode, "Bobissot tuiyo ekdin Buddho obe, tui ikko sorboggo Buddho obe. Tor nangan obode Gautam Buddho. Noi, Gautam obo to nangan, dayego amolot. Te tui hi nang hoide ei je ekkan dangor mane punyo ham golle se bodoli ei pittimir-tun hi nang hoide je dukko age, se dugottun mukti oide pottan tui suk pebe," gurinei guri Dibongkor Buddhottun te botta peye. Ei Gautame ai. Gautame botta peyede. Te suottun, se ghotonanottun Sumet Tapoje sangadik botta peye te. Te se poredi hi olo? Balok jonom poredi. Jonom oye dol ham gocche, jonom oye dol ham gocche, jonom oye dol ham gocche. Jedok jonom oye sedok bar te mane dol ham gocche. Guri jade jade finally Siddhartho Gautam gurinei guri te jonom oye. Ikkunu ei sibere ami Buddho guri hobor pei. Te amar moddhe sere sere ek dagi confuse thei pare. Salen do hi nang hoide Buddho dhormogan hona baneye? Judi mane Buddho dhormogan Gautam Buddho banai de oi, te ta agediyo do hi nang hoide Buddho elak, siyen ekkan proshno udi pare, ekka guri siyeno bangi dong. Gautamor agedi, Gautam Buddhor agedi ektal aro Buddho elak. Hintu ektal Buddho elakke sigun kolpo kolpo onusare sini sei Buddhogun sigun lupto oi jeyondoi. Tara sikkani lupto oi jeyondoi. Manuchchune sini mane puri pellondoi. Te se onusare siyen mane jatte sokke mane ikku Buddhoi jiyen nahi suk peye sanye dhormo noi siyen. Ikku Buddhoi, Gautam Buddhoi je dhormoan suk peye nirban dhormo, se dhormoani sanye nirban dhormo no elo. Sini ek dokke dhormo elo, sokke hono Buddho dhormo no elo. Jatte Buddho dhormo utpotti oyede olode Gautam, Siddhartho Gautam jonom onei oi Buddhotto lab guri gurai, te mane Buddho dhormo jatte guri oyede ai. Karon ui mane Dipankar Buddho lega agede bu. Te ek dagi confuse obakke, Dipankar Buddho, ar Dipankar Buddho hon, salen do mane ei Gautam Buddhor agedi hinadi Buddho dhormoan homattor peyon ek dagi, sanye noi. Iyen ole just ta nangan Dipankar, aro Buddho elode ai. Iye, Dipankar Buddho guri nang elode ai ta nangan. Hintu siyen olode jatte hinadi Buddho dhormo noi siyen. Ei se Dipankar Buddhottun botta pine pei Gautam Buddho Ek jonomot botta peye, botta penei peye sei danor phole ba sei hi nang hoide kormor phole Siddhartho Gautam mui guri jonmo oyede hona. Oi ekka agedi je hoyong mui Sumet Tapoje, Sumet Tapoje. Ikkunu ei je golpobottun ami hi sigi pari? Ami sigi pari di olode great respect sigi pari ami. Great do great, osombok man sorman sangadik. Hono hissu ekkan se bodoli te hissu no sai. Te respect gorer, se respect man sorman dette jai, tar hono hissu tar no lager. Selfless giving, hissu no lakke bade guri te dette. And the long journey of becoming Buddha. Aro tar lamba je ekkan bromon age, te geni obatte, gen suk pebatte. Te ikko senotte ek dagi eruk jugot mane Facebook-ot o degong mui. Sere sere ek dagi legon, hitte bile milegune, ei milegune iye bijei don, mane borgi bijei don, milegune hitte hadi bijei don. Ajole sottun mane ekkan jatokor golpottun oyo pare, no oyo pare, jatokor golpo mane joriye obo nahi no obo mui hobor no pang. Eni gecche guri jatokot lega age, Bhogoban Buddhor iyot lega age, Sumet Tapojor je ekkan ghotona oye, sittun mane jen pai bijei don. Te heye, hintu se poribessan agedi elo Changma somajodo, ikkunu hintu prai udi jalloi. Sul bijede na hoda bad, ei iyot senotte mui dong, ei milebo, ibe Mog mile oi pare hoito, Bangladeshot obo nahi Burmat obo, ei Mog milebo sul bijede, bhante dagi ette solat, ei Mog mileboi sul bijede. Te sanye gurinei guri ama Changma mileune do sul bijede na hoda bad, ikkunu hadiyo bije no don, borgiyo bije no don. Iyeni ole Sumet Tapojo amolot, ei Sumet Tapoje Dibongkor Buddhottun botta peye, Dibongkor Buddhottun botta penei pei Buddhotto te lab gocche. Ecchettei ei video bo olode iddur song, song somajje lok bekkun suk thakko. Jinghaniyen dol guri Bhogoban Buddho sotto aro nirban dhormo loi ami sajei, ama idu Changmaguno sidu suk ebo, santi ebo, mongol ebo, bekkun suk thakko.